태산의 여름을 대표하는 것은 무엇일까? 나는 물이라고 생각해. Hey wait, let's come on love scene. 아무래도 이거는 It must be L-O-V-E. 200% sure of this. I want you really, I'm in really stupid opposite. 정말이야 널 좋아하는데 빨갛게 익은 내 얼굴이 걸친명해. 나를 봐 나를 봐 나를 봐 날 바라봐 바라봐 바라봐